Númer 6 fyrirliðin Greta Rapp Steinsson. Númer 8 Birgir Bjarnason. Númer 10 Gylfi Þór Sigurðsson. Já! Tjón Alfreð Finnbogason. Númer 21 Emil Hallfreðsson. Og númer 23 Ari Freyr Skúlason. Þjálfari Íslands er Lars Lagerbäck og aðstoðamaður er Heimir Hallgrímsson. Dómarar þessa leiksins eru frá Írlandi og dómari er Alan Kelly og aðstoðardómarar eru Damien McGrath og Mark Douglas og varadómari er Patrick Sutton. Kæru áhorfendur, ég treysti ykkur fyrir kvöldinu. Góða skemmtun! Eftirtaldir aðilar er alltaf við boltan með KSI, Borgun, Coca-Cola, Iceland, Íslenska geturinnir og Landsbankinn. Öll landslið Íslands leika í keppnisbúningum frá REA. Ver anskur. Alltaf ekki lega. Eftirtaldir aðilar er alltaf í boltanum með KSI.